au piano. Hier, un parallèle en moi s'insinuait, tandis qu'au piano, sous l'éclat des bougies, lustrant ses cheveux bruns et ses tempes rougies, elle jouait un lied d'après un menuet. Ce clavier, me disais-je, est inerte et muet, mais les accords joyeux, les molles élégies, murmurent au contact de ses mains élargies, comme si tout un cœur d'oiseau y remuait. Or, ce clavier sonore est pareil à notre âme. Comme lui blanche et noire, il a toute la gamme des chantantes vertus et des vices grandes. Il lui suffit aussi pour qu'elle vibre et pleure et donne tout l'amour qu'elle cache au-dedans. Il suffit que la main d'une femme l'effleure.